Jesus war hier, dem hat's auch gut gefallen, ja. Ja, man hat sogar owwe im Ludwigsparkstadion, und deshalb ruhen die Bauarbeiten, hat man am Jesus sei Fußballschuh gefunden. Die han die mit dem Bagger rausgeholt. Jesus sei Fußballschuh, weesche, wie die heesche? Christstolle. Ja, der Jesus war öfters im Saarland. Hat er immer gesagt, ich werde da sein, wo das Elend am größten ist. Ja gut, der Jesus war mal in der Kneipe in Saarbrücke. In der Kneipe war e Lothringer, e Pälzer und e Saarländer. Der Jesus kommt die Dier rin, da ruft der Pälzer: „Ey, horch mal, guck mal do, der mit der lange Hoor, das is doch der Jesus.“ Da geht der Lothringer hin und sagt: „Oh mon Dieu, bist du wirklich der Jesus? Dann komm, vollbring mal ein Wunder, ein kleines petit miracle. Ich han Gicht in de Finger.“ Oh, der Jesus war gut druff, hat ihm die Hand uffgelegt. Der Lothringer kriegt die Finger auseinander und sagt: „Mon Dieu, ein Mirakel, es ist wirklich der Jesus, ich kann's Bierglas nochmal halle.“ Da schreit der Pälzer: „Jesus, einer geht noch, komm, ich han Hexeschuss, noch ein Wunder.“ Ja, der Jesus war gut druff, hat ihm die Hand übers Kreiz, so schön. Und der Pälzer springt auf, schreit: „Ein Wunder, es ist wirklich der Jesus, ich kann nochmal hochhupse.“ Da denkt der Jesus, er müsst dem Saarländer aa noch was Gutes antun. Geht langsam auf denne zu. Da springt der Saarländer vom Hocker, sagt: „Komm jo net näher, bleib mal jo vom Leib, ich han noch 6 Woche Krankeschein.“